zawsze są tuż obok mnie. W świetle, w ciszy, w zwykłych chwilach odnajduję wdzięczny sens. Małe cuda dnia otwierają we mnie czuły śpiew. Z każdym oddechem widzę więcej, bo wdzięczność płynie we mnie. Kropel na szybie, zapach świeżej kawy, czyjaś dobra myśl, czyjś życzliwy uśmiech. Świat układa dla mnie swoją cichą pieśń, a ja ją słyszę coraz wyraźniej. Ja ją słyszę coraz wyraźniej. Zatrzymuję się na moment i pozwalam, by